Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr khawf jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pawv mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr khawf jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pawv mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pawv mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq huiqlar manrlarni mr-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq huiqlar manrlarni aqjeq aqjox-aer yamr-eu nga. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 2 hawr-eu 3, yawhuiq 5 yawnyir 2 hawr-eu 3 lafkhoer aer-eu, Nawmaf naeq-aer jawr-eu Miqyaer-euq yawqyawmaf-anr yawmuiq-aer bosav-awq. Maqbosav-aer maqghae nya-eu mirnae, bosav-eu jeq taqbi pyeuf-eu. Laqkhaq caertavni bosav-awq. Yawqha smrmuiq muiqlarni bosav-eu khawf taqbi pyeuf-eu. Nuima keuv-awr bosav-awq. Nawq-euq yawqyawmaf khoertav sanqpaq taqgeuf-eu. Yawqyawmaf dzawgeuf nyani mrmaeq sharmaeq naeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq dovlarni mr-eu heu-euq lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, khawdov-awr tserdov-eu. Nyiq jeq tiqjeq, khawgeuf duq pyeuf-eu. Smr jeq tiqjeq, khaertaer-awr sheuqbym-eu heu smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Caw tae-eu tsawrhaq-anr huiqlar manrlarni laejae-eu sheuqghae-eu tsawrhaq, Kalizaq armur lanqlarni mr-eu mae. Aerkhawf, sheuqghae-eu tsawrhaq huiqlar manrlarni laejae-eu sheuqghae-eu tsawrhaq deuq-aq, Kalizaq armur byanlarni bymr dav-eu gar mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir sheuqghae-eu tsawrhaq, sheuqghae-eu tsawrhaq dovlar luf-eu tsawrhaq-anr khawdov nya-eu mae. Bym-awr nya-eu sheuqghae-eu tsawrhaq-aq, maeq-eu taef-aer maqngeurni daefmaeq daefmawr naeq-eu mae. Sheuqghae-eu deuq sheuqghanr-eu tsawrhaq-aq, aqcawq-anr haw-awr sheuqbymr gar nuikhanr shir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq deuq aqjeq jeq-anr yadur ta. Heugar siq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu maeqyaq mae. Nyiq jeq tiqjeq, muiq-eu guiryaq mae. Smr jeq tiqjeq, caevcoeq coeq-eu tsawrhaq mae. Oeq jeq tiqjeq, myawqyar mrjaq-eu tsawrhaq mae. Ngaq jeq tiqjeq, gar mr yaq mae. Kof jeq tiqjeq, keuka mae. Siq jeq tiqjeq, yaqkhav geuf-eu jeq mae. Nymq-mr aer dzeur laf-euq heu siq jeq sheuqghae-eu tsawrhaq, heu siq jeq-anr yadur mae. Teumirnae, heu siq jeq Jarlif-anr anr-eu tiqjeq sar-ir tiqjeq ngar aernaeq ma. Tiqjeq-aq, 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 2, yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 2-anr hawsher. Maeq-eu tsov-eu maeqyaq, sheuqghae-eu tsawrhaq dovlarni sarjax yif-eu tsawrhaq-anr maeq-eu maeqyaq yapyeuf mae. Ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Ngaqli-or, Yeqsur Kali-euq guiqlanq lafkhoer ghaqkhav lar-awq. Sarkir kamq-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq maeqshi ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq nawr yagaq-euq mae. Sarjax yif-awr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq-anr dawq heudeuq anaeq-awq laer aernaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 3 hawr-eu 4, yawhuiq 2 yawnyir 3 hawr-eu 4-anr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Nawr yawmuiq-eu Yeqsur Kali-euq gharduq guiryaq pyeuf-eu lof-aer, nawr ngaq naeq-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-awq. Guiryaq geuf-eu aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq aqyuif ghaq-euq nuikhanr tiqshir mrmawf-eu mirnae, yawqha-euq gar yawqha-anr maqbi banq ni byaerdzae taq jir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaq-eu yanq-eu jeq yamawr khawf, yawqha-euq aqyuif ghaq-euq dawq narhaq-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Smr jeq tiqjeq, 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 5, yawhuiq 2 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, caevcae cae-eu tsawrhaq yanrjav-eu lof-aer maqcaev nar, ghaqler-eu lafsawq aqyawf maqya nya. Teugar durni, maqkeuv lar minav-aer daefzir lawrnaeq-awr mrjawr yajawr-awr, yanrjav-eu lof-aer yamr jawr mae. Oeq jeq tiqjeq, 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 6 hawr-eu 7, yawhuiq 2 yawnyir 6 hawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, myawqyar mrjaq-eu tsawrhaq arsiq arluv yadzaq baebae-eu mae. Ngar aer gar sharnoeq sher. Aqjeq mirnae aernar, nawr yawqjeq navluf-anr siqnya ni, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr yaqsiq tsawrganr biflaf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teugar durni, myawqyar mrjaq khawf dawr-eu tsawrhaq lof-aer yawqha hawluf-eu tsawrhaq huiqlar manrlar ni laejae-awr yamr-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, 2 Termorseq yawhuiq 2 yawnyir 15, yawhuiq 2 yawnyir 15 lafkhoer-eu, Nawr-aq, shafdawr har maqya ni marmar ni ghae-eu dawq dawrcoeni maeqnaeq nya-eu ghaq pyeuf-eu uqtaf, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer gar mr-eu ghaq pyeuflarni laejae duidui-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq yawmuiq-aer siqnya-awr, daef-eu lof-aer maeq-awq. Maeq-eu lof-aer yawdaef yadaef mae. Kof jeq tiqjeq, 2 Termorseq yawhuiq 2 yawnyir 20 khawr-eu 21, yawhuiq 2 yawnyir 20 khawr-eu 21 lafkhoer-eu, nymr nymrma lafkhoer pyurshuir nae taev taq-euq keuka taef-aer jav-eu maqngeur-a. Darkawq nae janr taq-euq khawr-eu shaqjaev nae taev taq-euq deuq khawf jav-eu mae. Keuka tiqpav na deuq-aq, arpoeq yawkhav-awr, tiqpav na deuq-aq, yawyar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jawvlav ni ghae-eu deuq yawqha-euq nuima lafkhoer yawqha byaerdzae nar, yawsanr ghaq ymq nya-eu muiq-eu shawr-eu keuka pyeuflar taef-a. Khoeruqtaf, yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu gharduq laeqhmq taq-euq arpoeq khav-eu keuka khawf pyeuflar taef-a. Yawqha aqgeu tiv-anr jawr-eu keuka le laer nuikhanr shir-awr, Miqyaer ymq paq-aer shawrjaev ni yadaef mae. Siqjeq tiqjeq, 2 Termorseq yawhuiq 2 yawnyir 24 hawr 26, yawhuiq 2 yawnyir 24 hawr-eu 26 lafkhoer-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqkhav geuf-eu tsawrhaq, caw pyaer pyaer-eu tsawrhaq maqya pyeuf-a. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav nuima nanqyuni taq-eu tsawrhaq, maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq hawr-eu, or nya-eu tsawrhaq, yawqha maeq-eu gar nuima maqtsaq-eu tsawrhaq-anr nuima nanqyuni ghae-eu lafkhoer maeqnaeq nya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Khoerlof-aer maeqnaeq nar, khoerghaq yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya lar-awr, iqbax noeqpov larni Miqyaer janrnaeq-eu maqsiq. Khoeruqtaf, aqyawf-euq nuinoeq bigeuf-eu laer naef Saqdaq nae aqyawf-anr tanrpaf taq-eu khawf, aqyawf-euq lanrju lafkhoer nae yabuq-ir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinanq nuiyu anr-awr ghawqshaq gaq-eu siqnya-eu lafkhoer yaqkhav yageuf nya mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqsurghaq sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu tsaq nga. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq-anr maqsheuq ghanr-aer maqsheuq bym-euq khoer-aq, yawr-aer shaq-eu gar pyeuf-eu mirnae mae. Caw tae-eu tsawrhaq-anr sheuqghae-eu khawf maqcaw tae-a. Teumirnae, sheuqghae-eu tsawrhaq-anr sheuqghae-eu-aq, par shaqjaeq mae. Aerkhawf, aqkaq-euq dawqdaq jav-eu lof-aer, huqshaq nanqsar huqkan nanqbaq pyar laer daq-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq sheuqghanr-eu-aq, ardanq bae ngae shaq-eu khawf, arsaq saqlar ngae-aq, maqshaq-aer yawmuiq-aer shaqnya-eu mae. Tiq tiqdeuq-aq, caw tae-eu deuq-anr sheuqghae-eu maqyaf-a. Noeqtmq-eu arpyar maqhuiq-a. Yawqha-anr taef-aer dawqpaeq taq-eu mae. Aqcawq jaceuq gar nuikhanr shir-eu mae. Nyiq deuq tiqdeuq-aq, sheuqghae-eu deuq sheuqghanr-eu yawzif mae. Noeqtmq-eu arpyar yawhuiq mae. Aqcawq-anr dawqpaeq taq-eu mae. Jawr-awr dzawgeuf-eu mae. Aqcawq huiqlar gar nuikhanr shir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv Tivmorseq-anr aernaeq-eu, sarkir kamq-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq maeqshi ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq nawr yagaq-euq mae. Sarjax yif-awr aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq-anr dawq khoerdeuq anaeq-awq laer aernaeq-eu mae. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq aqjox-aer beugar-eu nga. Tiq tiqjeq-aq, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu mae. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq aqgar jawr khawf, aqsurghaq naeq-aer jawr khawf, aqcawq kharjawr gar guiqlanq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq noeqdov mrdov-eu mae. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq yawqjeq navluf muiqdzaeq lar gar haw-eu, artiv gordzaeq lar gar mawrmawf-eu yawshuif jeq noeqdov mrdov nya-eu mae. Smr jeq tiqjeq, puqle mawrle-euq jeq hawr-eu noeqtmq-eu arpyar jav-eu mae. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq saqdaef saqnar anr-awr noeqtmq taq-eu jeq yamawrni ngaeq-eu myav maqtser mr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqcawq naeq-aer cawqcawq ghoer nya-eu mae. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq gar yawhuiq-aq, yawqha taef-aer maqmr pyeuf nya laer siqnya-awr, aqcawq-anr noeqpoeq-awr cawqcawq gm-awr mr-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq nyaef suf lar-eu aryamq-anr gar yawmuiq-aer mrnya-eu mae. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq, lavcoeq lavbanq lar-eu jeq-anr maqngeur-eu, yawqha yamr-eu jeq-anr hawtsov taq-awr mrluiv-eu mae. Kov jeq tiqjeq-aq, gardzaq garkawv yawmuiq-aer shawq nya-eu mae. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq, gardzaq garkawv yawmuiq-aer maqguv ni yawmuiq-aer shawq nya-eu mae. Siqjeq tiqjeq, dawqcaf dawqjawr yawmuiq-aer mrnya-eu mae. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq, aqcawq sharnoeq sharsawr paq-aer, noeqler durler paq-aer hawr-eu mrdov shardov laf paq-aer ghaq bifnya-eu mae. Yaef jeq tiqjeq, zifdan ni ghae-awr nuima khaqduq ni ghae-eu mae. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq, yawmuiq yawdzaq jeq mrdov laf nya-eu gar nuijan anr-awr laejae-awr nuima keuv-awr mr-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq, yawmuiq dzerdzaq-anr hawmyaq-eu mae. Nymq-mr aqdir pyeufluf-eu garkawv khawf hawmawr-awr, aqjox-aer pyeufler nya-eu nga laer khawf hawdov nya-eu mae. Tser jeq tiqjeq, mrdov shardov laf-eu jeq-anr bicaer mrpeuq-eu mae. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq, nuirmanq-anr nuir-eu mirnae, navmaqtser mrdov shardov laf-eu gar haw-awr binoeq poeq mawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq-anr sheuqghanr naeq-eu deuq narhaq-eu dawq tiqjeq, nawq-euq daefzir aqcawq hawgeuf dzawgeuf duq pyeufluf mae laq. Nyiq jeq tiqjeq, nawr aqcawq-anr daefzir lawrnaeq-awr cawba mawf ma laq. Smr jeq tiqjeq, nawr nawq-euq ghaq khawr-eu yaqsiq tsawrganr aqcawq-anr aqjox-aer bifnya-eu jeq nya. Oeq jeq tiqjeq, nawq nae tserdov-euq tsawrhaq-euq lafsawq aqjeq nga. Ngaq jeq tiqjeq, nawr sheuqghanr naeqluf-eu ghaq naeq-aer cawqcawq taf mr taf naeq muiqluf ma lor. Kof jeq tiqjeq, nawq nae sheuqghanr-euq ghaq aqgar jawr-awr guiqlanq pyeufnya-eu nga laer, sheuqghanr-eu deuq sheuqghae-eu tsawrhaq deuq-anr narhaq-eu dawq deuq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq sheuqghanr-eu dawqjm shif taef jav mae. Tiq, sheuqghae-eu tsawrhaq yawmuiq-aer caer-awq. Nyiq, aqyawfmaf-anr guiqlanq shar-eu jeq bimr-awq. Smr, nuijer jir-awr aqyawfmaf-anr pyaeqpeuq-awq. Oeq, nawq-anr bi caw tae-awr, nawq-anr bi hawgeuf-awq. Ngaq, aqyawfmaf mrnya-eu jeq-anr mrnya dzaeqlarni ghaq bif-awq. Kof, mr-eu yarngaeq hawr-eu mr-eu keuka bifnaeq-awr bimr-awq. Siq, aqyawfmaf-anr maqmyanr kaq-anr tser mr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq sheuqghanr-eu dawqjm shif taef pyeuf-eu mae. Tiq, tiq taef-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq yawmuiq-aer caer-awq. Nawr sheuqghanr-eu tsawrhaq caer ngae, mrpaq-aer ghae-eu jeq mrmawf-eu khawr-eu mrnya-eu ngar laq laer yawmuiq-aer haw-awr nae caer-awq. Maqmr mawf-eu taef-aer maqngeur. Maqmr nya nar, maqmr pyeuf nya. Mrnya gar nae maqmr mawf nar khawf maqpyeuf ler-a. Nyiq jeq tiqjeq, aqyawfmaf-anr geurni shaq-eu jeq bimr hawq. Nawr sheuqghanr luf-eu tsawrhaq-anr sheuqghanr-eu laer bimr-eu jeq ardzaeq shaqdzeur nar, maqmr coer-aer ghaq baq-awr maqmr pyeuf nya. Ardzaeq awqdzeur nar khawf, nymrgawq gawqlar-awr maqpar mr-awq ni pyeuf-ir nya mae. Teumirnae aqyawfmaf-anr myawqmr yarngaeq daeqbir ngae, ardzaeq-aer maqshaq, ardzaeq-aer maqawq ni haw-awr geurni yabi mr-eu mae. Smr jeq tiqjeq, nawr sheuqghae-eu tsawrhaq nuima keuv-awr mrmawf-eu uqtaf, hawngae mrnya paq-aer ghae nar-aq, mrmyawq keuka hawr-eu pyur khawf bif-awr bimr-eu tsaq mae. Oeq jeq tiqjeq, nawq-anr bi caw tae-awr, nawq-anr bi hawgeuf-awq. Nawr sheuqghae-eu tsawrhaq sheuq-awr, nawr mr-eu jeq-anr bi hawgeuf-awq. Ngaq jeq tiqjeq, aqyawfmaf mrnya-eu jeq-anr mrnya dzaeqlarni ghaq bif-awq. Nawr sheuqghanr luf-eu tsawrhaq mrmawf-eu jeq-anr mrnya nga laq, lafsawq anr nga laq laer haw. Kof jeq tiqjeq, mr-eu yarngaeq keuka daeqbir naeq-awr bimr-awq. Nawr sheuqghanr luf-eu tsawrhaq sharsuq ni maqbi caw tae ni, myawq mr yarngaeq daeqbir naeq-awq. Siqjeq tiqjeq, maqmyanr kaq-anr tser mr ngae, tiq, ghaq baq-awr teq-eu jeq-anr ya lavsav-euq mae. Nyiq, sanr-eu jeq jav-awr ghaq anr-eu guiqlanq pyeuf-eu jeq. Smr, maqngeur nar, aerkhar maqya-awr maqmr pyeuf nya paq-aer lavcoeq-eu jeq. Oe, mr paq-aer ghae-eu jeq siqnya-awr khawmawr-awr mr ghaeni heudeuq-anr ya haw mae. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. tsawr dzeur. Teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, tsawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Danrtav dzanr-eu aqdui aqkar maernmr, byawq ghaq caer ghaq-euq aqyamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, tsawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf-ir, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danrtav dzanr-eu aqdui aqkar maernmr, byawq ghaq caer ghaq-euq aqzanq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, tsawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, tsawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, tsawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Tsawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.